Ang selebrasyon kang kapistahan ni Nuestra Señora de Peñafrancia sarong magayon nakabdang kan satong debosyon kiina sa labi 300 ng taon. Maski sa tahon ng pandemya, lalo pang nagkukusog ang satong debosyon kiinang Peñafrancia. Lugod ang imahe ni ina asin ni Divino Rostro ang padagos na magpagirundom sa to na dapat pang painiton ang satong pag-arang sa kagwaragnan. Kunyan na nagsiselebrar ang bilog na kabikulan sa kabistahan kan satong patron, lugod, padagos na pabuluson sa to ang pagkamot sa lindong kang manto ni ina. Ang biyaya asin pagkamuot ni na, ang lugod padagos magkugo sa to gabos. Ini po ang sa indong lingkod, Okidok Perbera. Ako po si Gerald Peña nagpapaabot ng maugmang pagbati sa gabos. Viva la Virgen de Peñafrancia! Viva el Divino Rostro! Los montes proclaman tu gloria.